Islinava kaj već sijam ko live. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mire mangle prala taj sajdi me penja sledbenikja Kur'an-i Kerime skere. Te zahvali namen, te zablagodari namen, karši amaro gospodari taj jaratčija, ojekutno Allah Đelešanu. Baš o svako jek lačipa hem šukaripa, ni'meti sodenga kiamende. Amaškar odola ni'metja, taj lačipa, najbaro hem najvažno tano, o imani ko kalbi. Te ova zahvalna ko amaro gospodari so biringamen maškaro džijani, te potvrdina o teuhidi, taj Muhammedeskoro risaleti nubuvveti. Te zahvali namen ko amaro gospodari so uputingamen, ko pravo drumo siratul mustakim, ko drumo je pejgambereskoro alaihi salatu vesselam. Hem te zamoli namare gospodare. To vel redovno hem često amari dova, ja Rabbi, sar so već uputinganamen ki pravo vistina, made izini amaro kalbi te bangarelpe, hem te zaluti nako delaleti ki zabluda. Cemaati muslimin sarsova kergem počminila amari prvo edukativno emisija baš od dini islam, ko akala serija taro dersija, pa inša Allah džiko bahtalo Ramazan šerif. Hamdi Allaheske Đelešanuhu so palo je kratko pauza o возможњамenge te kedamare sile, hem palem te dikamen ko amaro virtuelno međlisi. Ko akala socijalna mreže, te sikava ilimi, te ulava o džandipe, amare romane džijaneske. Erat kedime sijem ko amaro virtuelno međlisi, ame monasihati, modersi, davaletari romani islamsko škola, barabar me učeni koncar, kola tergiona pali kamera sa režija, baš jakaja programa taj emisija. Nadinavama kaj nanete bistrenamen ko tumare lače šuže dove, so ovaja sebepi sar timi te pašaratumen ko islameskoro čačiba. Tumen sar askeira Hazreti Muhammedeskere, belkim akana siyen negde kodromatere sen koker, belkim siyen ko tumare tate kera,
фамилиарно те слединен амаре дерсија. Белким некојтано негде ки бути, па наштие ратте дикаламен, селями джио долада, амаре праляем пења дикутне, кола тајса кадикен амаро дерси, со спреминаја, ки цел башо хизмети дини исламеске. Пред те почмина ко амаро дерси, ки амари тема со Бирингем Ласар, прво англуни тема ки серијата ро дерсија, и тема теманга Hazreti Muhammed'e aleyhisselam. Temanga amare peygambere tani osnova bašo imani. Предтекува ки амари тема, тумендар сар аскейра амаре мангле пейгамбереске саллаллаху алейхи ве селемеске родава те споделинен одерси ко тумаре профилија, јада ко пораке, ко те сомангена девлескоро чачипа тересел. Режија, шајте дема од ова течитинам на не са проблем. Аха. Слабо шуненаме. Те на нео проблеми микрофони тари камера, а наакава микрофони. Проблем тамо ко TikTok, на ко Facebook. Ајте дика. Дали акава шундило ко джемати? Ако на не проблеми, прво емисија си, а савке проблеми ја шајте овен. Те кочинела, те нашунгола, амен ка стопирината и потребно, од джандипи бут важно те джал джико джемати. О професионалност со тек на време кавел, хем кусури никој на не те астарела, амен ги соске амен на сием телевизија. Амен сием роман исламско школа. Те дена опораке кај си шукара мен те наставина, ке амари програма. Сарва кере на режија. Шукарли си, окей. Онда наставина ја. Ме веќе почмингјум те пијав мочај, надинава матуменда која кала евент, која кала шудре вактија сиен англо, тумаре екрања, хем спремна те шуне намаре дерсија, онда лен тумаре тате чаја, а прво, Бисмиллахир-рахманир-рахим, туменда керен хизмети дини исламеске, хем споделинен од дерси, ко тумаре профилија, ко пораке, тагирине на нава, те шај, Аллахе скоро чачипа, те куел, ко свако калби, ко свако екер. Теманга амаре мангле пейгамбере, алейхиссалату весселам. Cemaati Müslümin, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam tano amaro manglo peygamberi. Birimo Allah estar Celle šanu. Tovel posledno peygamberi tarolanco peygamberengoro. Birimoi hem biçaldoi Машкар Адемескере чаве, те дел лошало хабери, башо Аллахе скоро милост, хем дженнети, о вечно спас. Узал од ова бири мои, те дел опомена е народоске, башо джехеннеми. Те на денге кан, башо вахи, баши објава Аллахескери, онда ка предизвикујнен Аллахескери холи у припесте, хем ка овен мазаллах, одел тера келамен, дизутне джехеннемескере. Muhammedeskeri aleyhissalatu vesselam misija tani te havlarel devleskoro čačipe, maškar Ademeskere čave. Amen, dikindor olesar autoriteti, najbaro kodini islam,
Следи најале. Кан дајале. Покорна сием ко од ова со леске ресела сар објава, храмомо ко Кур'ани азимушан, тај хабери дендо ко хадиси шерифија. Сар леске реслет беникја. Валяни те пенџара којтано амаро ресули. Којтано Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ве селем. Саво си неле ахляком, понашај, однос. Со вакерга, со пренесинга. Те трудинамен, те мангале. Те ова ашикја ко пегамбери алейхи селам. Амаро ашки према ресули те байрол, те парварао ашки ко амаро колин башо пегамбери саллаллаху алейхи ве селем, се од овај јек основа, неопходно основа, те шај уприлате те градинелпе о имани. Нашти овела имани ко мануш, джикоте на пенџарела е пегамбере, джикоте на почминела те мангел е пегамбере. Билам забележињум ко мире белешке, башо е ратут нодерси, имам Ебу Ханифа скоро лафи. Пучлеле јек диве, башо хали, мануше скоро, со пакјала ко дебел, веруинела ко Мухаммед алейхи селам кај си пегамбери, али на пенџарела кој си Мухаммед, со кергја Мухаммед алейхи селам, со вакергја Мухаммед алейхи селам. Ебу Ханифе вакергја ахсавко инсани, со на пенџарела пире пегамбере, хем на неле љубовда према о пегамбери саллаллаху алейхи ве селем. Одоле мануше скоро хали си неверни коем кафири. Катардикаја ко бори сериозно амен те манга е пегамбере, вакирела амен ге јек авторитет исламе скоро, имаме Ебу Ханифе. Па е рад, те споделина илими, информације, џандипа, ки тема те манга е пегамбере, алейхи салату весселам. Дикен, сар со вакергем, те манга е пегамбере алейхи селам, тано и основа башо имани. Аллах Теала хобор мангела е пегамбере. Джанина јек ајети керимејси ко Кур'ан азиму шан, Инна Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kočačipa Allah Jelle Šanuhu taj oleskere melaikja slavinena je pejgambere, ašarena je pejgambere. Ej tu men soveruinena, tu men da slavinen, ašaren e pejgambere. Hem oven leske teslimi predainen tu men kileste. Куранескери порака си јакаја. Укажинела менге ко фактика и оддевел тај омелејке славинена е пейгамбере. Секако ака те керела пелафи баши мангин, башо љубов Аллахе скоро, мелејконгоро, премало пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем. Па оддевел препоручинела
Хеме му'миненге, е верниконге. Те манген е пейгамбере. Сар со одевел хему мелејќа мангенале, славиненале, ашаренале. Хем леске теслимите овен, те предајненпе, канте денле. Со ангјаленге те прифатинен, а со забранингја ленге одолестар те дуираренпе. Дикен, јегдиве пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем дикла пе асхабен ки група сар керен алафи вавере пейгамберендар. Англуне пейгамберендар. Тегани Resulullah aleyhisselam kuvja maškarlende hem nastavingja akale lafenzar. İbrahim aleyhisselam sine Halilullah devle skoro amal devle skoro dosti. İbrahim Halil. Musa sine Kelamullah. So Allah'a kerga lafi biz o posredniko. Ama Mesihum Habibullah. Devle skoro manglo. Devle skoro mileniko. A Katarda dikaja o peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem maškar ostala peygambera kova prekar čivela u pripeste. Habibullah. Devle skoro manglo, odnosno mileniko. Diskutirinaja koboro devel mangela je peygambere aleyhi salatu vesselam. Habibullah si Muhammed aleyhi selam. Allah je skoro manglo. E vernikoske svačova. Te počminel, te trudinel pe te mangel pe peygambere. Inshallah, bilam taro taklit hijra kakera ka preselinamen hem kađako tahkik. Tari gluma ko čačipa. Canina ayeti kerime ko Kur'an azimuşan samo dedika sura Hijr eftavardešu dujto ayeti kerime odevel objasninela e Muhammed aleyhisselam'eske i sostojba i mentalno psihološko struktura kafirengeri, nevernikongeri. Hem sova kerela le amruke hava sovli upritute ej Muhammed. Hava sovli upravo to dživdipe, upravo to hayati ej Muhammed. Innehum kočačipe ola akala kafir ya bipa kavutne nevernik ya lefi sekretihim ya'mehun hitinena koporomatipe. Ayete star interesinela men o prvo lafi le amruke Allaheskeri sovli upravo Muhammede skoro hayati. Sar su ponekad amare hana sovli upravo pečave, upravo pevlatija, upravo peunukja za te ukažinen kobor olaj vredna lenge, kobor mangipejsilen uprilende. Со кој ислам дискутабилно си дали агер валяните халпесовли. Ама само според бакера. Allah Celle Şanuhu akate ko Kur'an azimuşan pisovli delala upral Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam le amruke ya Muhammed bakera. Hava sovli upral to hayati ej Muhammed. Akava ukažinela ko fakti ko boro Muhammed aleyhissalatu vesselam tano manglo anglal amaro gospodari Dhul Celali vel Ikram. Sarnanete manga amare peygambere.
Сарнанете поштоина амаре мангле Ресуле. Сарнанете овеламен мотивацијата истражина кој сине Мухаммед алейхиселам, саво сине Мухаммед алейхиселам, оле скоро ахляко понашај однос, саво сине килесте саво ур некој си амен. Лескере лафја, хадиси шерифја, сарнанете читинелен, кеда Аллах Теала добором мангелале, Хабибуллах генелале, уприлесте совли хала. Кана вела јек интересно моменти ту мен царте сподели навле соске, а кате нале люмле ко забелешки. Ама ко последно моменти денгјума годи пенава на мека лаво китапи олил о тефсири англиманде, а кавада сар докази кава кераве народоски. Керела пелафи башујек хадис шериф суитано дискутабилно машкаро муслиманска групација. О хадис шериф башо леуляк. Тена овесине ту. Леуляк лема халектул ефлак. Тена овесине ту еј Мухаммед, ме наби створинава сине акава алеми. Акава свето. Акава джијани. Сасо кергјум, тире хатереске кергјум. Асавко хадис шериф иси. На манглумко акава моро прво излагање те чивавле ко моро нотес, ем те сподели навле туменцар, белким пенава иси групације кола кашунено дерси, ем кава керен еке. Руфата един палем почмингја бире парамисенцар. Со те керав мота бијате сјакава. Секато лил англиманде, права ја суретул Бекаре, тефсир ед-Дуррул Менсур, таро Джелалуддин ес-Сујути, страница Душелу Пиндушов, забележинела пе хадис шериф таро имам Таберани, после о исто хадиси забележинелале Ебу Нуаим, Бейхаки, Ибни Асакир, таро Омер бин Хаттаб радијаллаху анх. О хадис шерифтано кеда грешингја амародат Hazreti Adem aleyhisselam ko cenneti. Hala таро забранимо плоди. Приближињапе ко забранимо каш. Тега ни перомњаја, амаре дијаја, Hazreti Havva aleyhisselam грешинге. Палдиме сине таро дженнети. Па тужна, сар покајникјак премал по господари, рунге бершенцар, кајнгепе баро вакти. Ама после денгепе годи, кај ко дженнете скоро удар, ко дисаве преданија бешелахем ко арши, пишинела ла илахе иллаллах Мухаммедур Расулаллах. Адем алейхиселам кеда си не створимо, таричик, хем пудимо леске рухи, сар о рухи кувджа ле уприлесте, сар джангав гјола сине Адем алейхиселам, сар оживинела сине Hazreti Adem aleyhisselam, барабаро долеа Аллахескери есма ел алиму джелле джелалух. Или ми те джеллијати овела упрала Адем алейхиселам, Hazreti Adem почмињате читинел.
hem puçla ya Rabbi metut pencerava, la ilahe illallah, nane yaver devel semo Allah, akavasi o tevhidi toro, to sijan yek hem yekut no devel, ama uzitute Muhammed koji si puçela Hazreti Adem aleyhisselam. Allah Teala vakir, ga ovsi yek tarte čave ej Adem. Te na ovel sine ov nastvorinava ni tut nijakaja dunjaja. Pa Hazreti Adem aleyhisselam kada grešingja vazdingja pe vasta hem tevessuli kerga Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam'e. Va kerga ya Rabbi hatri Muhammedeske afiker mo günahi mi hataya mo kusuri so kergümle ko cenneti. Allah Teala upral Adem aleyhisselam po rahmeti mukla hem oprostingja oleskoro günahi. Kifus nota beşelager. Hakim penela o senedi akale hadisi şerifeskoro o lanco akale hadisi şerifeskoro tano sahih. Sekako isi asafkeda sarsoy o imam Zehebi disave vakerena slabo predanje tano Sidena duirarena petaro akava hadis şerif. Ve lakin mesoskev andinava akava hadis şerif. Tenane icma kaya akava hadis şerif tano verodostojno. Disave vakerge sahih senedisiyle, disave vakerge slabo senedisiyle. Disave prepišingele, prenesingele, zabeležingele ke pe tefsirja, džavdisutno dive prenesingja pe amenge akava haberi, onda amen asaf, ko zaključok džemati muslimin valjanite ana. Akava hadis šerif, sebepi so upri peste, zan piravela, pretpostavka, sumnja, hipotetično si od dokazi, uprileste akida islame skoro ispravno paćajba na gradinaja. Na lajale ki tema akida. Ama ki tema fazileti, vrednost e Muhammede skoro aleyhissalatu vesselam lelape hem prenesinelape. Bilam isima men dumutan čitimo kaj iako akava hadis šerif tano kritikujemo, tar disavi ulema sar slabo, sepak leskeri suština si verodostojno. Koj penela? Ibn Tejmije. Šajte istražinen, šajte analizirinen, hem ko akava zaključok, tumen da te doresen. Eke, akava hadisi šerifi da ukažinela ko fakti, kobor Allah subhanehu ve teala mangela amare mangle peygambere sallallahu aleyhi ve sellem. Sova kerga tenovil sino Muhammed ej Adem ni tut ni akava svetomena stvorinavale. Akava ukažinela ko fakti kobor Allah teala mangela e peygambere. Hem ki tema fazilet upotrebinavale Mateus Melinen tumen te kritikuinen dengum referenza. Isto agar si hadis şerif pencardo Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam jala ko miraji. Keda kuvela ko arši so prethodno Džebrail aleyhissalatu vesselam Hazreti Peygambereske vakerela međijakate ja Resulallah akatar naodorina neman izini. Me da si ograničimo kakava prostranstvo. Resulullah korkori kuvela hem gazinela već kuvela kothan anafkerdo arš te gani i kalela pe sandale telola te i kalel te pravel pe sandale. Allah Teala Hazreti Muhammedeske vakerela
Сокереа ей Мухаммед. Саллаллаху алейхи ва саллям. Ресуле скоро џевап ишунен. Сарсова кергјан Хазрети Мусаске ја. Ей Муса, ту сијан ко светотхан, икал те папуче. Магазин ко светотхан. Меда ко арши кувава ја Рабби, одолеске дикиндоре Мусастар, те надема укор, меда веќе и калаваме сандале. Аллах Теала, Хазрети Мухаммедеске алейхи селам шунен соакирла. Ту насијан саро Муса ей Мухаммед. Честано аршеске те сандале те газиненле. Сахих хадис шериф тано акава. Ко моменти надавама годи дали Бухари, дали Муслим, дали Тирмизи пренесингјале, веле акинџанама, кајтано веродостојно сахих хадис. Себепи со и темата ни фазилет, на не акиде, на не ни потреба те дискутирина и валоризација хадисенгири. Ама, секад си им обкружиме џахил манушенцар, со обично тема, која и насочими, кој јакин, те бајрарен о јакин таро имани. Те такјарено калбија према оашки пегамбере скоро. Баш и тема фазилет насочиме дерсија им насихатија, родена веродостојност ко хадисија, ја да валоризација таро хадисија, извиненен, амен, а кате на дискутиринаја веродостојност, него фазилети, аки тема фазилети, насочинена пе обуќа, те бајралел пе о јакин, ко калби е муъминенге баши ленгоро имани. Аллахескери мангин премало пегамбери алейхи салату весселаме ске акале хадиси шерифеја ограничин гемитема. Джаја којек вавер ајети кериме. Те пија амаро чај. Бисмиллах те вакера. Еке десно вастеја суннети си пейгамберестар. Суретул Ахзаб шофто ајети кериме. Раббул алемин Аллах Теала аменге Subhanallah. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. O pejgamberi alaihi selam tano popashe e mu'minenge nego lengere nefsija. Nego la korkori prema peste. Sadakallahul azim. Ibn Kesir sar mufessiri. Taberi kopiro tefsiri. Kurtubi kopiro tefsiri. Bashullah fi eula Muhammed alaihi salatu vesselam tano popashe eula билам тар амаре собствена нефсија, пенела и силе три значања, од овајтано љубов премало пегамбери, од овајтано жртва башо пегамбери, емо од овај послушност те дел пекан каршио пегамбери алейхи салату весселам. Мухаммед алейхи селам тано попаше аменге него собствено амаро нефси. Дикен джемате муслимин соски амен мангаја амаре дија. Соски амен мангаја амаре даде. Соски мангаја амаре ромња. Хем соски мангаја амаре чавен. А соски мангаја амаре кера. А соски мангаја олове. Соски мангаја коркори амен.
па те угодинаа менге мангаја олен. Ки суштина, себе писо мангаја амаре нефсе, мангаја амаре ромња. Мангаја амаре нефсе, те нарасту жинелпе. Шукарте овелеске мангаја амаре дија, мангаја о дунјалуко, мангаја о лове, мангаја о арабе, мангаја о врдија. Али машкарсака ва гендо. Allah subhanehu ve teala vakirela Muhammed Mustafa aleyhisselam tumaro peygamberi so biçal gemle tumenge. So leskeri misyasine Kur'an Kerim tesikavel tumen. Eke odova peygamberi Hazreti Resuli valjani te mangenle više tar tumare собствена nefsija. Na poviše tari daj, tarodat, tari romni, taro čave, taro barvalipе, таро дуњалуко, рахатлуко им комфор. Него тар тумаро нефсида, ка скоро хатари акален мангена. Дикена и суштина, дикена и дубина, дикена о халјојба, дикена ли и филозофија. Сој љубов, сој ашки, дефиниција, мангипе према о пејгамбери, саллаллаху алейхи веселем. Пејгамбери си попаше муъминенге, билам тар оленгере собствена нефсија сопиравена. Тари собствено душа. А од ова значинела кај пејгамбере валјаните мангале највише тароса. А сарка мангалете на сиклилем леске. Те на диклемле урнеко. Те на читингем леске релафија. Те на пенџараја амаре пејгамбере. Сарка манге јеке те на пенџаргјанле. Те манга е пејгамбере алейхи салату весселам. Те ова билам жртва е пејгамбереске. Килескери мисија. Те ова жртва. Колескоро суннети, колескоро дром. Те ова жртва. Ко хизметите бувлярел пе Аллах скоро чачи пе ко свако сокако, ко свако кер, ко свако инсани. Те ова жртва. Те румина амаро комфор хари ко дуњалуко. O uživanje ka mukale ahireteske cemaati muslimin. O uživanje mu'mineske na neki dünyaya. Resulullah aleyhissalatu vesselam vakirga. Dünyaya tani zindana e mu'mineske. Cennetisi kafireske. Zaten o kafiri večno ka tablol. Barem hareki dünyaya konforte uživinel. Allah Teala kafirege denge akaya dünyaya. Velakin o mu'mini navalanite nadinelpe. Hem to velle želba kratkotrajno желба, те живинел ко дуњалуко скоро комфор. Јок, валяни амен, те си намен ашки према о пејгамбери алейхиссалам, те си намен љубов према о Мухамед алейхиссалам, те руминамаро комфор, те улавамен хари амаре ромњендар, амаре чавендар, амаре обавезендар. Е дуњалукостар, хем те инвестири на исламеске, хизметеске, акава и буд паро, локоите вакера, ава практично те живине. Ашки си те таблове, ашки си те манге, ашки си тут те запоставине, ашки си саринен те запоставине, е пејгамберете диги. Се ти не натумен кој е Ебу Бекир ради Аллаху ан. Кеда цело побарвали пе ангјаки џамија англо пејгамбереске репре. Булерга побарвали пе. Ресули алейхиссалам диклале Ебу Бекир, кере му кланли нешто, Ебу Бекир. Kirga va muklum masaya kirintu ya Resulallah. Muklum Allah'e me peygambere. Sili po baro barvali pe akalestan. Haydi te ova Ebu Bekir. Keraya Ebu Bekir radiyallahu anh lafi. Ebu Bekir lokoite vakerelpe but paroite živinale. Amen avdive nihari našti investiri naja. Islameske. Te žrtvuj namen pejgambereske. На мангајате румина амаро конфор. Алум тарибути уморно си умвакерела. Наштиджава акшам јацијате кълдинав. Алум тарибути уморно си пари па уприманде. Сметке и сима. Борџи и сима. Кредитја и сима. Наштиджавате шунав дерси или те керав зикири. Товавки халка со славине на Аллахе. Субханаллах. Хосаво хали живинана. Акава замани, акава Мухаммеде скоро уммети. Али крива и о проповедувачија. Со на неа савке дерсија,
Те овена менге мотивацијата манга е пейгамбере алейхи салату веселам. Амен кувгем ки расправа кој тани вистина. Кој си ко чачипа, кој слединела Курани, кој нашунела хадиси, мукено дола дискусија, ко кабари одова, нанете пучел, мункер некир. Ко сиратул мустеким, вавер нешто кади келпе. Ко сирати, ко судно диве, вавер нешто кади келпе. Ко мизани вавер кароделпе, Аллах те аля кародел, оашки премало пейгамбери, салаллаху алейхи ве селем. Ана годите бикна. Прво со годи бикингја исламеске си о шејтани. Ке да уштило билам румингја по едепи мујал Allah subhanahu wa ta'ala hem vakirgaleske mesiun pošukare ademestar. Hem kadaftu dokazi adem si tari puvker do tari čik gazinela penajle disavo vrednost. A mesiun tari jak svetlina nuri meo svetlinava od han dural dan te dikema parlajnava. Svetinava. Kala čuče rafija. Kaja čuči filozofija. Na nela menge hajri. На не ламен ко курбиетием ко пашипе ко амаро господари. Повуци потегни расправа. Расулуллах алейхи селам вакерга мукени расправа. Кој мукела и расправа ко дженнети и силет хан. Кердо. Амари цел си те мангај пейгамбере. Мруми не али то конфор пейгамберески. Пиреали ко давети. Те а не давети дикен. Нако муслимања. Ко муслимања ке да джајате акарелен ко ислам вакерла пе иршад. Али ко кафирија ке да джајате акарелен ко ислам вакерла пе давет. Мамешинено поимја, акава да бешингем хемингем. Давет те кера. Аллах Теала е кафирен дар. Амен капучел. Соске нагелам. Давет те кера, иршад те кера, терумина амаро конфор. Hizmeti te kera, amare love ko Allah skoro drom te harđina, amaro ternipe ko Allah skoro drom te harđina, amaro slobodno vreme ko Allah skoro drom te harđina, kao ova pučle akale bukendar. Нали си не ек хадис шериф акана матемени на итенма, користинен панчбукја пред те авено панчбукја, користинен тумаро тернипе пред те авело пурипе. Користинен тумаро живото пред теавело мерибе, користинен тумаро слободно време пред теавел кнап заузимо време, користинен тумаро барвалипе пред теавело чоролипе, а савко хадис шерифи си од овај терумина маро конфор, ки служба е пейгамбереске редромеске, ама те нане ашки само комуј качова. Те и си ашки ки пракса кана, ка пуирова, ко пейгамбере скоро дром кериндор хизмети. Джемат муслимин аскейра пейгамберескере амаро дром си хизмет амен сием ехли хизмет. Hizmet edene hizmet edilecek. İsi eklafi koy kerela hizmeti islameske ka kerel peko sudno dive hizmeti oleske. Kastar huriyendar cenneteskere slugendar. Пехајра перде шербети, канудинел пеленге ко рахатлыко ано дженнети. Јокту мангеа о дженнети, па билам иншалла фирдаусте овел, али пейгамбере на мангеале више таридај, дат, фамилија, евлатија, ромни, дунја, паре, бути, румино, конфор. Се о пейгамбери си попаше e mu'minenge bilam tar olengere nefsija. Inşallah asafke teva. Asafke çave palamende tevuka. Živinaja jeke emanetea. Živinaja temuka pal amende sa 100 imane skoro pokolenije. Hazreti Ömer radıyallahu anh hete andina. Yek dive sine peygambere sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah tolingale tarovas. Perdilo Hazreti Ömer.
Крела, ја Расулаллах. Више мангавату тар ми дай, тар мода, тар ме евлядија. Више мангават. Ама, акава ме нефсе стар повише те мангавту на халјовава. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yek diki ve yek meri be sova keraya dikela ya Hazreti Ömer'e. Ali koleya kencar. Odolaya kjaso sine komirađi so dikle. Odolaya kja vperingalen ko Hazreti Ömer o Hazreti Ömer kodola kaleya kja. Topingjap. Resulullah vakerga ej Ömer. Джикоте на мангеама повише тарто нефси да совршено имани нашти доресеа. Пердилео јаќа Хазрети Омерескере којек моменти. Халило кој олеске ангја селамети. Кој калгале ко селамети лелале таро ширк ангјале ко теухид. Кој денгјале и о вечно спас, кој си кавѓале од дром, кој си неле скоро водичи, таро джехалети и ко хидаети. Халило созначинела о живото бизо Мухамед алейхиселам, те новел си неов. Ко од ова моменти халило кај о пейгамбери алейхиселату веселам, леске си са ко живото. Хем вакерга, валлахи ја Расулаллах, ти нанела Хазрети. Валлахи, која кава моменти, ја Расулаллах, шудрилујум ме нефсестарда. Валлахи мангавату повише него мо нефсида. Расулуллах то лингјале вакеја. Ака науло Омер, ака науло шукар, еј Омер. Ја Расулаллах, мен највише мангавату тароса. На овела джикоте на мангеама повише тарто нефси да вакергјалес. Кана јек според батекера ражана да белки денатуен годи јек хадис шериф иси кеда јек бедуин јало таро ударе пейгамбереске и калга јар пошеро била му балалеске ре пренесинала по хадис шериф на синя харавде. Бедуини. Пустинско селјако. Чивел пошерен вакерела, еј Мухаммед вакерја, салаллаху алейхи ва саллям, те кылдингјум намази, како вавли ко дженнети, како вева. Јавер сој си оручи те и кергјум, како вавли зекјати хаджи, опанчи исламска шартија дискусија овена кјака е ситуација, парафразиринава о хадисија, ке да вакергја, ја Расулаллах, ме акала, со вакергја накала пан шартија, ке ни ми шахадет намаз поз зекјат хаджи. Акале букенге, ни нешто ка додајнав, ни лендар нешто кала. Ме акала ка керав. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям пе асхабенге вакергја, те си неискрено акава си дженнетлија. Кана дике, омануш јек намази, јек зекјати, јек хаджилыко, ка керел, најмлеске си, вакердо ко дженнети како вел. Ама дикен Хазрети Омереске кова услов дела бе. На само намази и бадети, еј Омер. Камангема повише него то собствено нефси. Дијатар да дестар ромњатар евлядендар дунјалыко стар букјатар керендар таро рахатлыко која кава свето. Повише камангема него то собствено нефси. Јекеске денгја само обична пракса, ритуајля таро дин ислам, али Хазрети Омереске денгја буд паро критериум за текувел ко дженнети. Сара ме накава опишинаја, сара кава мен појаснинаја, Хазрети Омере припреминелале текувел директно ко дженнети ем те овел ки халка е пейгамбере алейхиссалату веселам. Телале јек виза дженнетеске, велјакин акалеске, вакергја какуве ко дженнети, ама на вакергја кеда, хем на вакергја касаја. Халове, нали разлика?
Еке, амен, тар акава хали, ритуали, формалитети, те кылдина, оручите и кера, хаджилыкоте да, те джа, зекјатите те да, тар акаја форма те итлова хемко Хазрети Омерескоро ментално халите кува, те манга е пейгамбере више тароса. А од ова почминила хизмете ако ислам. Те служине башо ислам, те служине баше вистина, те служине башо Кур'ане скоро чачипа. Ки службате ове Аллахески. Јек хадис шериф иси муттефекун алейх пренесинела ле Сахих Бухарита и Сахих Муслим, Ресулуллах саллаллаху алейхи ве селем вакерла: никас на неле совршено имани, джикоте насиумлеске помангло таро нефси, тар лескоро имот, тар олескере чаве, тар сао джиани сао мануша. Мануше нашти овела ле совршено имани. Те намангля е пейгамбере алейхи селам повише билам упредер о нефси, упредер о имот барвалипе, упредер о евладија, хем сао мануша мате ге нада и дад вујкотетина. Сахих Бухари, Сахих Муслим, муттефекун алейх хадис шериф, веродостојно предаја, укажинела пеко факти, кај на несовршено имани, те наманглеме пейгамбере, те на неамен ашки премо пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем. Тумен джанен али јек предани име акава истражингјум, ке да вакерела пе Мухаммед соскеја геракате вас чивела пе. Мухаммед соскеја кате вас. Акава ме араклум неко асхабја, ради Аллаху анхуму лечмаин. Ке да андинела пе сине о пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем, добором рупинела сине ленгоро вило, Мухаммед те вакерге добором мангена сине пейгамбере, нали, ке да сием залюбиме, киек джувли, киек чај сар терне, и те наклао дија чај, хем вакерена и еке ојтани, а катар нешто превртинела пе овогие мануше скоро. Таро љубов, таро манги песи од ова. Мухаммед алейхи селам е више нефсе старвалјани те мангелпе, од ова превртување андрал, побарој, позоралој. Кет кандинел песине Мухаммед алейхи селам, акале аши конге, сахабе и кирам, Аллах билам чивена сине повасакате, тар од ова ирани бе воге скоро, кет кандинен Хазрети Ресуле скоро анав. Билам пренесинела пе преданија асхабија сар тина нена сине, пало пейгамбере скоро мерибе, те андинге пейгамбере скоро анав. Билам ошеја уприленде тина нена, таро ашки премо пейгамбере алейхиссалам. Пренесинела пе Билал Хабеши, ради Аллаху ан, пало пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем. Од ова диве Ресули алейхи селам мерела, ов езани дела, ке да авела ко моменти ешхеду енне Мухаммедар Расулаллах, Мухаммед нашти вакерела. Ачола лескоро лафи, кокрло, байрона, обукве килескери чип, перела кокочија ровела, оттегани Хазрети Билал езани нашти дела, те андинел Хазрети Мухаммед ескорана. Добро мангена сине пейгамбере. Билам родингја изините селинел петари Медина. Пучлеле соске, наштива керела о пейгамберите ли пува мете ова уприпу. Нашти од ова издржинава. Гело Хазрети Билал кергја хиджра. Тари мангине пейгамбер, добором нежно сине и врска и љубов асхабенгери премо пейгамбери салаллаху алейхи ве селем. После јек сунодикла е пейгамбере, пе имаме дикла, пе учителе, пе амале дикла. Ей Билал вакерга Хазрети Мухаммед алейхи селам. Соја кава дури пе машкартуте хемманде. Ровиндор уштела таросуно сик посик иранела пеки Медина. Гелоко пейгамбере скоро кабри, алум ја Расулаллах, алум ја Расулаллах. O джемати, o ashabja zamolingele palemte deamenге јекезани.
Ову клило, почвингјаво езаните дел. Цело Медина, цело Джијани, цело Пазари, мукле сатар певаста почвингете ровен, соске шуниндор билале скоро езани. Синелен чувство те пенео пейгамбери и рангјапе ко хајати ко дживдипе, те пенео пейгамбери си агана ко мирапи веч. Сари негеле ки джамија ровиндор тело чувство кај пейгамбери алейхиселам си дживдо. А лоджико Мухаммед Расулаллах билал палемо да те чинавела нашни Мухаммед теваке. Асхабен горо љубов премало пейгамбери алейхиселам. Ки османлиско доба прелесинила јек ситуација ки медреса сине јек ученикот Елоанав Мухаммед. Одат ало ки школа те пучело чаво сар джала лескери медреса. Оходја да те акарел е чаве, вакерија, ей, ала, дадеске да парвал. Hoca efendi vakirga meçave ana visile. Meçave nay mübareko ana visile. Muhammed isile ana. Soske tu leske ey savisa igia sava ahlako sikavena ki medresa. Potayno puçela hoca. O hoca kava cevap videla. Vallahi nasi nema lošno nijeti. Nego šun. Abdezi na nema. Bizo abdezi Muhammed mena vakera. Кејек вакти, акаја Османлиско империја, акале ашкеја према по пейгамбери цело дуњаја освоинја. Хем авдивеси мамен муслимања, ленгере хизметеа. Джемати муслимин. Кобора кана мен каманга е пейгамбере, добором амари фамилија, амаре чаве, хем амаре идна кустика, каманген одини ислам. Кобора мен ка шудра рамене пейгамбере, стар со посигате ахиру заман, деджал, сакала, фитне, со пейгамбери алейхиселам предупредињамен лендар ка доживинален. Хем белки Аллах корусун, Аллах те аракеламен, белки иман сызјада, бизо имани ка иранамен камаро господари. Ашки, љубов, мангипе према пейгамбери алейхиселам, буд важнај. Не случајно само јек дерси те и кера хајде те манга е пейгамбере, на неамен со те кера лафи. Јок. А кава керајале посебно лафи, потенцири најако љубов е пейгамбереске. Соске акава си о фактор башо имани. Bila mi si hadis şerif Dumutan istagar çitin cümle Vakirallahu Peygamberi Aleyhisselam Kobor Mangenamen Diktuk yayna kobor liçinea kimande doborom siyan muslimani. Demek kobor ka mange peygambere doborom ka liçine kileste. Jakana diktuk yayna uprikaste liçinea ovse toro idol hem ole mangeale. Tu ole sledineale. Dike namare frizure. Dike namaro urajba. Dike namaro ponašaj. Dike namaro odnos. Од ова значинела, од овај будбаро докази кас мангаја. Кој си аменге ко калби, кој си аменге авторитети со уприлесте личинаја. Али кет би овела Хазрети Ресулуллах саллаллаху алейхи ве селем сарлесте ка уравето. Сарлесте ка понашинето. То однос сарлесте ка ове. Иншаллах ка ове. Одолеске да и кираја ка адерсија. Дике накана, со значинела те манге пейгамбере, алейхиселам. О пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем, тано машкаро джемати, насихати и керела. О присутна е пейгамбере шулена. Авела ек бедуини, пустинско селяко, со фалинела ленге хари ахляко, авдиве да иси бедуиња.
Чи навела е пегамбере скоро лафикерива ема герла. Ја Расулаллах, шали нешто те пучавтуме. Ке да кавело киямети. Расулуллах саллаллаху алейхи ве селем на денгјале пажња. Соске и ароганција те куве, ем те чинаве нека скоро муабети, ислам забранил. Те би делле сине пажња, кад дозволинел сине, а савки ароганција те чинаве нека скола фикериба. Пегамбери алейхиселам на денгјале пажња наставин ја. Завршин гјапи мисла по муабети, иран гјапе према лоđијани, вакер гја, кој си не од ова кој пучля баш о кијамети. Вакер гја, ме ја Расулаллах, ке дака овело кијамети. Расулуллах алейхиселам емануше пучелале. Пучеја кијаметеске, а ту со хазыри кергјан кијаметеске. Ома нужда вакер гја. На нема нешто буд таро намази, таро ибадети. Ама ек джанава. Мангава Аллахе, мангава тубе ја Расулаллах. Расулуллах саллаллаху алейхи ве селем шунен со вакерја. Ту каове одолеа кассомангеа. Шерх керена акалила феске о мухаддисја, хем вакерела то имани ка спас, то љубов ка спасинелото. О асхабија вакерена, валлахи ништоске ки дуњаја на радуињамамен, ништо ки дуњаја на радуињамен, кобор со радуињамен акава бедуини со пучлај пейгамбере, есбабул вурудул хадис и сиек тема, себепи не себеп вакердиле о хадисија, ке да о пейгамбери вакергја, кас мангеа олеа каове, амен добором радуињемамен акале лафеске, сыкылмако секат сине амен, амен нашти кераја саро пейгамбери со кергја, нашти жртвуинаја амен саро Ебу Бекир со жртвуињапе. Амен каова одвои меко судно дивелендар, белке ко дженнети кова вертхан каовен ола, соски силен поучи дереджа, побари дереджа, попаше Аллахеске, джелешано, соски ола буд жртвуињепе баши религија. Ама ке да шунгем акава лафи е пейгамберестар, акава хадиси шерифи е пейгамберестар. Каове одолеа кассо мангеа, валлахи вакергем, амен мангаја е пейгамбере, амен мангаја е Ебу Бекире, хем амен оленцар ки халка надинаја амен кај каова. Онда, кас мангеа, олеа сијан, кас мангеа, ки лесте личинеа, кас мангеа, саролесте сијан. Иншаллах, амен, каманга е пейгамбере, сарсо бешела ко акава хадис шериф, забележимо таро Бухари, Муслим, мутефекун, алейх. Јабер хадис шериф и исто ки тема, со значинела те манга е пейгамбере, ашките овелту према у Ресули, Зишан, алейхиссалату весселам. Нали си е хадис шерифи, ака те забележимо и манге, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deşecenin başo alkohol arman denga. Sova kerga koji cedinela idrak te ikalel alkohol arman uprileste Allah eskeri kava. Kas ke cedinela pe koji pijela koji piravela кој легарела, кој служинела, сервискерела, кој бикнела, кој хала одоле ловенда, кој кинела, каске кинела пе, белки мовна пиела, ама вавереске кинела, белки мовна пиела, ама вавереске легарела, белки мовна пиела, вавереске сервисиринела,
o alkohol. Resulullah kale deşe cerenge arman denge. Peygamber iskeri arman astarela ki dünyaya mko ahireti. Ama isi yek ashabi koanaf Abdullah anadimak el khimar. Oher. Agar prekar çivgeleske anavkergele suske bud pijela sine. Haram yulo alkohol of palem pijela makarela pe. Dolenale, legarenale ko peygamberi aleyhisselam. Šerijatsko kazna te marel pe. Marelale šerijatsko sankcija uprileste воспоставинела пе, велјакино мануш на джалаек вакти палем пиела, палем матовела, доленале палем ко пейгамбери, шеријатско санкција, те казнинел пе. Јек диве, јек таро асхабија вакерга, арман те овел управил акава Абдуллах ел Химар. Соске нон-стоп пиела, пейгамбери алейхиселам вакерга. Абдуллах Mesihum leske svedoko, ov mangela Allahem leskere peygambere. Dobro, džemati muslimin. Нали деш дже неко хадис шериф арман дендесине алкохолеске? Ама акава асхаби Абдуллах ел Химар кјакаја арман на кувела. Леске нешто специјално о пейгамбери алейхиселам циделале. Соске о љубов према о пейгамбери алейхиселам заштитингјалетари арман анди ко хабери е хадисе скоро башо деш арман денде кој керге бути алкохолеа. Дикена о љубов према о пейгамбери алейхиселам сар е мануше спасинелале джехеннемескере пабарде јагатар. Љубов валяните овеламен према о пейгамбери алейхиселам те си е муслимања. Муслимани сијан ва мангеали е пейгамбере на само кичип. Него акате те овел нешто со какелел Мухаммед алейхиселам. А од овака дознаинеле са ренген те дике дали и си нешто таро ашки, таро љубов пейгамбере скоро китуте, дали долела тутан, ке да некој грешинела кој лими, ке да некој керела бидати, ке да некој навакерела о чачипа, ке да некој манипулиринела е чачипаја, ке да некој манипулиринела е народоја, те надолингја тутан, ем те вакерген, стоп джиака те сине, меа кава нашти трпинава. Кава и резултати таро ашки Мухаммедие. Иначе мерена о калбија те си ем рамнодушна. Сарва келрело пейгамбери алейхиселам, мануш со капандел по мој англи неправда, овси бичи бијало шејтани. Авдисутно хали е муъминенгоро, е муслиманенгоро, савој. Саи себепи акатеко калби, со ачилем чороле, јетимја, бизо најбаро барвалипе, ашки према о пейгамбери алейхиселам. Одолеске да о кораја си нелен јек лафи, ашколсун. О лафи джане, нали со значинела? На не пофалба. А и ашколсун керган шукар, пофалба, на. Ашколсун си дова. Ко превод значинела ашки иншаллах те овелто. Тари османлиско доба јек шужо адети. Ашколсун те овел ашки. И оманус со шунела акава, према и традиција, вакерела ашки да имолсун. О ашки вечно те ачо. Ашк. Башо со Аллахеске, пейгамбереске ашки. Љубов. Емо дова парварела пе, хранинела пе, те шајте зораргјо, те бајрол.
Те му кляле ки диета, те на парваргянле хадисея, илимея, дерсея, намазея, зикирея, сиклојбаја. Ту слабонкерея о ашки према о пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем. Онда сијан равнодушно ко од ова сасун те синелапе. Сарва келге о пейгамбери алейхи селам. Има нескере категорije котрин, те дикляно лошнипе, джава стеја спречин, те наштива стеја, онда против од ја, од ова билачи па почмин чибјаја те керелапи, од ова и послабо имание прво иманеста. Те нашти чибјаја, о најслабо имани си, калбеја те мрзине о ѓунахи, најмануше, о ѓунахи, те мрзине. Ама те на мрзињано ѓунахи да, а кава и о најслабо имани, те ледеро слабо имани, на не имани више. Па рамнодушно. Те беше вкрстиме вастенца. Те велту ке са едно. Са јек. Тоа е доказ кај на не имани. А имани на не, соске на не љубов према пейгамбери алейхи селам. Одолеске и тема ера тут нитани, теманга е пейгамбери алейхи селам, тани основа иманески. Джемати муслимин. Аскейра Хазрети Мухаммед ескере алейхи селату весселам. Теманга маре мангле Ресуле. Дикен хајванендар јек пример кадавту мен, мада и си буд, али кисерија родерсија как е ралафи, иншаллах. Авдиве само јек кава керавту мен ген. Охер е пейгамберескоро, јек случката Рохер е пейгамберескоро. Сине јек војна, ко Хајбер, битинѓа и војна побединѓа у муслимања, хем ачило о ратно плен. Сасо ачило улавела пе машкаро муслимања, хем јек хер тупр рес ладжи ко пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем, агар фейс ту фейс, каршиле скоро мој, ачило дикела е пейгамбере. Расулуллах да е хере агар почмингате дике. О асхабија трујал дикена нешто десинелапе, воспоставингјапе јек комуникација пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем, хем охер. Асавке хадисја, буд кавакера иншаллах. Буд, ко следна етапа. Охер, пейгамбер еске вакерга. Ја Расулаллах. Иса ибни Мерием денга баро чест хереске, уклило уприлесте, хем кувѓа ко Јерусалим е хереја. Од ова си не буд баро чест баши амари сорта таро хајвање. Пиравгем код думо Иса Рухуллах. Тебе ја Расулаллах, сикав јек лачипа, туда укли управ модумо. Те пиравав хатемен неби. Последно пейгамбере машкаро пейгамбера. Расулуллах буд замангле акалехере. Уклило ко диветаро Хајбер управ акавахер. Охер никад нацидингјапе пейгамбереста. Ко сиерескере китапја, особено ко Хајату Сахабе, таро Мухаммед Јусуф Кандехлеви, акава ја предаја, каракенна, референца дава томе. Штар томијата не, наджанава кокова томи беше лакава хадиси. Охер доборон паше си не пейгамбереа, те некад валјанѓа
e pejgambereske Omeri ehere kakarel sine kakarel akarmange Omere oher prastala koker Hazreti Omere skoro hem pe prea kuvela kudar dum Omeri canela peygamberi nešto vikinelama açtı ustav dive peygamberi aleyhisselam nakelayı dünyaya merhaba oher osetingya peygambere skoro meriba boşmingya terovel terikinel te piştinel prastala sine ko sokakya Medina kere o ashabija dikena sine oladarovena ali bu čudno sine o odnos o ponašaj ehere skoro tepene ovda žalinela baš o peygambere skoro meriba tepene kalipa baš o meriba ovda počmingjate i keral celo Medina sine svedokja sar oher prastala ko sokakja rovindor kaj Hazreti Muhammed alejhiselam o jedino insani koji halola sine leskere čibjatar na klej dunjaje leske na sine potreba bilam akava dunjaluko se saso dikla manušendar sine nepravda jedino koji halilo taro ruhi e hayvanengoro sine Hazreti Muhammed alejhiselam odova dive oher perela koje bunari hemodote ko isto dive peygambereya merela cemaati müslimin ko hayatu sahabe akavada pişinela abdisutno ümmeti yek her bilam nakerela ki derece heres kerida abdisutno ümmeti imanea našti doresa telaca sar sledbenik ya peygamberes kere ali inşallah Allah eskere izine belki akava dersi kaovel motivacija te nasočinamen kijek vaver naso kako amaro život kojek barvali pete zaradina kijek bari investicija te investirina a od ovaj aški bašo Muhammed Mustafa alejhissalatu vesselam duito primer ako vas ne hayvanensar inshallah ponodori panda kakira lafi duito primer çavore prenesinila pe Hazreti Peygamberi aleyhissalatu vesselam spreminila pe kojek džihad kijek vojna hem askera ketenape tari Medina taroriga poviše vojska teovel jek daj uravela pečave pe da deskere opremaja soske odat na klaj dunjaja islameskere hizmeteske diken romnja koro imane e çaveda dela legarela ko safya muslimanengere anglo peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ovda tecal ki vojna te braninel Allah skoro čačipa kao islama garalo Anglija mende cemaati muslimin žrtva sine akala manuša akala dia akala čave amen akana čaj tak kikirike tak letuke politanke hem vakera akava hadisi mena prifatinal cirkuzja siembe cirkuzja ei se sudno divisi šukarda su isi i da ile gargaje čave o čavo da prastala radoinela pe iranela pe o pejgamberke da dikila ek čavo o mači leskoro linija kerela ki pustina doborom tikno o čavo o mači lestar pobaro ke da pirela i fotrola ki pustina mu kela linija dikla o peygamberi aleyhisselam tu kaj džajeva kerga mi daj bičal gaman te brani naftu va kerga
Телило пейгамбери алейхиссалам чунгяле ко чекат. Вакерга торо фарзи си те аракете дија. Ту си ан храбро морш. Кој мангела од чачипа, кој алоe пейгамберете бранинел, али о пейгамбери нарединела туке те беше и дисте араке, ем те дијате бранине. Али дикен само од ова моменти сари дај уравѓај чаве. Ем кори легарелале. Ем саро чаво и клола кодром педаде скоро да со наклај дуњаја. Хатар и пейгамбереске те жртвуинел пей о ислам туте кокер манде кокера канал диве лайф текера. Екака лечанец. Ислам сои. Ашки Мухаммедеске сои. Те манга амаре пейгамбере сои. Аката те насиклинам кода касиклива. Аскейра Мухаммедеске. Трето пример таро джувляка дав. Джувли таро племе Бену Динар ки битка Ухуд. Спреминена пео муслимања, джихад какерен, не кафирен цар, војна ковел, мари бека и клол. Зате бранинел е пейгамбере, алейхиссалам. Зате бранинел пео Куран азимушан. Зате бранинел пео езани шерифи. Те бранинел пе Аллахе скоро чачи пак и жртва пейгамберески. Дик со бичалела, пероме бичалела, печаве спреминела, пепрале спреминела, педаде бичалела. Нако бијав, наки виридба, нако ресторанти, бакшиши на денгјален, комери ба бичалела. Те бранинен Хазрети пейгамбер. Штар джене кералдани клюн. Ху коркори кере. Омуршагеле. Ко Ухуд. Джанена бари трагедија. Под муслимања муле. Со штар дженен чинги. Мударге. Покој. О асхабја избегине на еромња кој со тева кереллаке. Договорилена бе палделна тена дикел со саи чиндо саи нашти пенџареале е дженазен. Мате родел е дженазен. Кој кава керел со кава керел е ромњаке. Кој од ова храбро штаре дженен тева керел штар дженазе и сито. Оја вела машкаро шатори муслиманен горо кај кедиме сарине барабаре шехиденцар, ем шунен со пучела. Со улое пейгамбере, дживдолитано. Бар каша чилеса одола аскейра, мачја и керена ратва леко вас, панцирја прски мератенца, герилсија бранителја пейгамберескере, кураанескере, девле скоро чачи песари керге. Топинге пе англирон. Наджанена со тева керен. И ромни пучела е пейгамберен на пештаре муршен. А керге елхамдулиллах дживдоси амаро пейгамбери. Сикавге е пейгамбере, ојда гели ко пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем, ровиндор, астарјале тарлескери джубба ем вакерга чумингја егдон. Вакерга са соисима туке курбани ја Расулаллах ем гели пески. Джувляно имани таро асхабја, асхабке. Ја умануш динарина дела исламески. Паше бешела узи джамија, те пели и минара окергле скоро карушина. На джала сабаески. Ака реале кодер си уморно и таривути. Ака реале ко измети, најле време.
Дик имани ки доба асрей саадет, джувля асхабја, сармангена сине пейгамбере, саво имани синене, со значинела љубов према пейгамбери, ашки према пейгамбери, те дика джемати мислимин, те сиклова. О, панда кобор те вакера. Те нове убут. Јек асхаби сине, о пейгамбери алейхиселам спремнела пе исто којек војно поход, редингјако Сафија е војска, хемсар туредин ту, јеке хари оп дукавјале. Аскейра, асхабија. Ива керела, еј ме асхабија, амен джаја којек дром, кијек војна, джај бейси, белки мирани, бенане, халаллыко машкарамен дете, да, омануш вазел певаз, ме халаллыко, керела наштидава. Соуло, туке халаллыко наштидава ја Расулаллах. Кеда редингјанаме, хари одоле каштеа боцкињанма, дукавѓанма хари. Кана джикоте ме одова туке на керава, халаллыко надават. Леле кеда диклео асхабија. Ама на нейле изиније пейгамбере старте мрдинен, добороме деписинеле не асхабен према пейгамбер. Пейгамбери правела пе, цидело панцири, лео кашва кергја, ајде туда, сар кергјум туке, кысас, одмазда, кер. Омануш ровела, телела им, чуминела е пейгамбере, алейхиселам, молоте, а кергја ја Расулаллах, завршим ја. Меакава кергјум, само ме вошта, последно со качуминен ки дуњаја те овело пейгамбери, магар те джавко модела. И ки лодело ки војна, пело шехиди. Асавке лавенцар, ислам шумдило, бувљардило, ресљаджиаме. На расправаја, на годи бикиндор. Rumin to konfor hem počmin hizmetera. Mus'ab ibn Umeyre кој пенџера? Терно ракло. Тари барвали фамилија. Угледно фамилија, аристократско фамилија. Лескери да јек храбро, јек оштро кафири. На мукела Мус'аб ибн Умейре теđалко пейгамбери, а ов примиња во ислам. Мус'аб сине добором шужо, добором терно, од джувля, од тернечија, ки Медина и клона сине косокако, те аджикерен Мус'абе ке да канакел. Джанена сине Мус'аб наклятар олескере скупа куч парфемија. Очавуко тут нангјола сине. Буд личинела сине ко пейгамбери алейхиселам. По гласода тароашки кергјале саро пейгамбери алейхиселам. О пейгамбери оле бичалгјале ки Медина те припреминело терен баши хиджра. Те нашлео муслимањата Римека према и Медина, Мус'аб ибн Умейр веќе од отете керел джемаати. Джанела сине лескере квалитетија, хем способностија. Мус'аб од ова кергја припремиња од терен, ки Медина кергја муслимања. И Медина кергјала дис со дефенцар илахиенцар аджи кергје Мухаммед алейхиселам.
Мусаб ибн Умейр. Му кляпелове по углед, по авторитети и дај ке да палдингјале вакерга, ма мислим кај нешто ка му кафтоки. Мирази. Кер на нету, дај на нету, фамилија на нету, паре на нету. Мусаб ровиндори клидоем вакерга манге ништо на требела. Ме мангава е пегамбере, ови манге буд задоволително барвалипе, ама буд дукалама со медијамуклю. Педијамукля Мухаммед алейхиссалам. По барвалипе мукля, по углед мукля, по статус машкаро племе Курейш мукля, аристократско дереджа мукля. Вакерена о асхабија ке да диклемле ки Медина добором чороло. Аракля ек кожа. Ек диве постинела сине, тари Бог, а сине со те хал постинела. А ек диве кахал сине нешто. Ек диве лелява керга, ек кожа чамкерела те накавел пи Бог. Па каргемле те парварали. Синеле ахляко никад на вакерела бокалосиум. Овна джанела сојо животот тарочоролипе. На джанела си не сојо животот тари Бог. Барило ко раскош. Али оашки Мухаммед алейхиссаламески кова хали ангеле емовна жалингјапе одоле ситуацијаки. Мусаб ибн Умейр ради Аллаху анhu. Цело живото тугуинѓа само педијаки. На паренге, на барвали паски. Али оашки према пегамбери алейхиссалам, о љубов према Мухамед алейхиссалам и керела си не са 100. Дикена си не добором чороло, о асхабија ровена сине. Керела ја кавача во сосине, о џувля пал лесте сар прастана сине. Тари Индија, а не на сине леске посебно масло баленге. А авдиве дикле чупи мелеске ребала. Одиве ке да валяни ки борба Мухаммед алейхиссалам ете мударен. О кафирија вакерера валлахи акава диве мудараја е Мухаммеде. Цело сила концентриране упро Мухаммед. Авдиве расчистине не Мухаммеде. Ке да цело сила гели упро пегамбере скоро шатори. Мусаб ибн Умейр. Лелео байрако исламе скоро. Hem počmingjate vikinel Muhammed si peygamberi Allah estar. Angli leste sine da peygambera biçaldeki dünyaya. Akale lafencar prastala ke da dikle akava o kafir ya. Hem liçinela sine ko peygamberi aleyhisselam. Hem o glaso da leskoro sar peygamberi aleyhisselam. Ke da şungele sar piştinela. Одеја војска со сине концентриримите му удареле пегамберете джалколе скоро шатори, гелесари неко Мусаб ибн Умейр, чин геле скоро вас су и керело байрако. За те наперел исламе скоро байрако долингјале дујто вас теја. Чин ге одовада вас ле скоро. После Мусаб долингјале пелак тенцар о байрако исламе скоро, джикоте е кафири оле ки средината роколин копјеја на чивела. Мусаб муеја перела телеки пуф, те надикел дали е пейгамбере какувен или камарен. А ги армерела. Джалена со, лескоро лафи со пиштингја Мухаммед си пейгамбери, англи лесте да си не пейгамбера. Аллах Теала леля лескоро лафи таро Мусаб ибн Умейр, денгјале ко Курани Керими сар аети. Авдиве исија савко аети, Мусаб ибн Умейр скоро пиштиба, ки борба о Аллах Теала лескоро чест, леске са игија леляле аети кергјале ко Куран. О пейгамбери алейхиссалам, акава хадис шериф леске си вакердо. Керела ке да ало пейгамбери упри лескери дженаза сар шехиди, насинеле кефини, акава леске си. Ошеро те учаргјапе кадикен пе опре, те учарге пе опре кадикел пе ошеро. На хати джаке.
си не барбали. Ој инвестиринги Хазрети Мухаммеде скоро даветите джа. Мусаб ибн Умейреске си јакава. Палме чивгелеске, хем учаргеле. Ресулуллах вакерела, валлахи давама годи, косокакја тари Медина, еј Мусаб, коа лачо шужо чавос јансине, авдиве те бала ратвале, те бала пувјале, прашина пердо, али џан кај о пејгамбери мангелато, хем ко ахиретите пејгамбери ака ове, Мусаб ибн Умейра јармуло џемати муслими. Со терингјале која кава, о љубов према о пејгамбери салаллаху алейхи ва салем. Џабе и сатена не љубов. Yunus Emre vakirela vallahi aşksız gerekmez şol din ile iman. Vallahi naovela bizo aşki nijakava dini, nijakava imani. Aşki ljubov prema Peygamberi aleyhisselam te velamen muslimanlar. Hazreti Ali radıyallahu anh ќе оди рат кеде направо кафирија, таро свако племе појек лидери. Ерат те мудара текува, кокер те мудара Хазрети Мухаммеде, Пейгамбери алейхиссалату весселам, лела хабери Аллах естар, Зул Джелали вел Икрам, хиджрат екерел, Хазрети Али коле скоро ја тако пашлова. По кафирија дикена, о Мухаммед така те пашлова. О ризик кој лела, Хазрети Али лела. Касале те мударен, Хазрети Мухаммеде те мударен. Кој але те мударен? Кафир але те мударен. Кај о пејгамбери и клило Ебу Бекирија геле ола ки хиджра ки Медина. Кој пашлола коле скоро кревети? Хазрети Али. Те мударке сине од ова диве мислиндоре пејгамбере мударена сине Хазрети Алија. Али о ашки ти кеда кова ризик? Али каове, Али! Ко пејгамбере скоро ја тако ту пашлов. Ашки джикајанга е асхабен баши жртва ислам ескери. А ки хиджра Ебу Бекиреја, пејгамбери пирена, Ебу Бекир де левота, но лафи керена, де деснота, но де ангвал, де пава. Пејгамбери де иранела пе Ебу Бекир ески, Ебу Бекир вакерга ту со нон-стоп трујалман де иранеата. Ја Расулаллах, дарава дај кафири, те навел, штета те нанел. Дарава некој дурал дан стрела ја, те нафртел, те намударел ту. Со какувел ту тут, некакувел маман. Екео ашки и мангин премо пејгамбери алейхиссалам, Ебу Бекире кергеле дживдоштит е пејгамбереске. Ов иклола англо пејгамбери саллаллаху алейхи ва салем. Кобора гера схабија на клеј дуњаја, со ерат на денгемлен танко амаро сохбети, жалосно, али ко интерес е вакте скоро ленгере парамиса, ленгере случке на андингюмлен, али надинавам ако Аллах скоро мерхамети кај некад као веламен шајсарин хем можност, лендар да лафите кера. Асхабија кола жртвуин гепе, само те спасинено живото е пејгамбереско. Кеагер џемати муслимин, ерат реслем ко крајо тар амаро сохбети, тар амаро насихати. Иншааллах, Раббул Алемин кара келамен, амаре евладен, амаре керутнен, таробила чипе, соабила деджалестар, шејтанестар, нефсестар, хем лошно амалестар. Аллах Теала рахмети, берекети, рызки, нафака, слуга те дел кутумаре кера. Пејгамбере скоро шефати те доресенле ко ахирети. Молинава едевле. Иншааллах. О ашки, о љубов, о мангипе према о пејгамбери алейхиссалам, тересел джисекасте со шунга акава верси.
Джиокова петок. Иншаллах, палем тедикамен киромани исламско школа. Мукаватумен ко Аллах е скоро еманети. Овте аракелтумен. Ов си доверливо, хем доволно заштитнико. Фи еманилlah. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи таала ва баракату.